Enw nghymeriad yw Cerys Jones. Mae hi yn gyfreithwraig yn y fferm. Mae hi i ddechrau a'i hamheuon hi am gymeriad Eve Miles Faith sydd wedi dod nôl i'r gwaith ar ôl i'w gŵr hi fynd ar goll, diflannu. Ond erbyn diwedd y gyfres, maen nhw wedi ffurfio rhyw bartneriaeth hyfryd, actually, a Cerys yn camu mewn i gynrychioli cymeriad Faith pan mae'n cael ei chyhuddo o droseddu erbyn i gŵr. So fi'n chwarae'r rôl o Sam Jenkins. Sam Jenkins, o'n i'n darllen breakdown bach o hwnna Sam Jenkins tu fewn, a mae'n galw e'n ŵr ifanc ddiymhwngar a llawel. A ni fel, I'm gonna steal that. So, gŵr ifanc ddiymhwngar a llawel, sy'n byw yn Port Talbot. Ond mae'n boi sy'n fath o byw ar fath o cyrion y gymuned. So, boi tawel, mae fe'n byw ar ben un o'n, byw efo nain e. So, lot o ffrindiau, dim lot o fath o bywyd tu fas gwaith a i famgia. A mae hwnna gyd yn newid amser mae fe'n dod i hyd i ddryll i hwn. A stori Sam, sut mae hwnna'n newid efo person, sut mae rhywbeth fel arf yn gallu rhoi pŵer a cryfder cymeriad. Dyna fatha arch stori fi yw'r newid yna. A mae Catrin Stewart sy'n chwaer i Gina, mae hi'n blismones. So, therein lies the drama, so mae hi'n trio chaso'r boi ma sy'n efo'r gun. It's me. Enw'n nghymeriad i Lowry Driscoll, a dwi yn chwarae cymeriad sydd yn rhan mawr o'r gymuned, mae'n nyrs, a mae fath o sub-story o ran yn y dechrau ydych chi'n meddwl ni'n dilyn Lowry a dilyn i bywyd hi a cymlethdodau sy'n digwydd yn ei bywyd hi, a wedyn mae jyst yn y lle anghywir, yr amser anghywir, a mae'n cyfuno efo stori craith, a wedyn da ni'n gweld sut mae hi wedyn yn delio efo beth sydd wedi digwydd efo hi. Cos yn aml iawn mewn dramau detective a felly, da chi'n gweld os oes yna rhyw dreisio neu beth yn digwydd. Beth sy'n da efo craith, da ni'n cael gweld sut mae hi'n dygymod efo beth sydd wedi digwydd iddi hi. A wedyn, da ni dal yn mynd yn ôl ac yn ôl ac yn ôl bod maen nhw wedi pasio beth sydd wedi digwydd y Lowry. Da ni dal yn gweld hi a sut mae hi'n dygymod wrth fydd yn ôl i fewn i'r gymuned.